Bertemu kembali lagi di channel RC Fanatic. Oke, seperti biasa sebelum kita lanjutkan video, jangan lupa like, share, and subscribe pada channel ini. Oke, dalam beberapa minggu ini, saya tidak dapat menghasilkan video-video terbaru disebabkan istri saya baru saja bersalin. Mengambil masa untuk saya mencari masa terluang, untuk menghasilkan video yang terbaru lah. Hari ini tanpa buang masa kita akan tengok cara pemasangan sound module lah. Yang ini dimana orang kerap bertanya macam mana cara kita menghasilkan bunyi kendaraan pada kita punya rig. Cara dia adalah menggunakan sound module. Yang ini adalah kita panggil sound module. Jadi tulis ini engine. Engine sound system. Yang ini adalah daripada brand GT Power. Dekat pasaran sana terdapat macam-macam jenis sound module. Yang ini adalah antara yang terbaik yang saya jumpa. Terdapat juga satu brand, yang itu brand simple. Harga pun murah. Daripada yang ini adalah brand SG, SG sound module. Korang boleh search dekat Google ataupun mana-mana platform untuk pembelian lah. Dan ada satu lagi yang memang sound system ataupun sound module yang sangat bagus. Yang paling bagus adalah brand ISS, ISS brand. Yang itu memang selalu digunakan lah. Yang itu harganya memang berpatutan. Dalam 200 ringgit ke atas. Tetapi dia punya function ataupun dia punya bunyi itu lagi bagus lah. Bila harga ni semakin tinggi, dia punya quality pun semakin bagus lah. Yang ini saya menggunakan GT Power engine sound simulated system. Dia terdapat ataupun built-in 58 jenis bunyi lah. Yang ini adalah rupa dia. Ini gambar dia. Dan dia punya spek dan barangan yang diikutkan sekali lah. Tanpa buang masa, kita terus kepada pemasangan. Yang ini korang punya sound module. Yang didatangkan sekali. Pastikan bila korang beli, korang cek barang sound module ni mesti ada. Y connector ni mesti ada. Yang ni Y connector ni bukan saya beli, berasingan. Ini didatangkan sekali dengan sound module. And then power source cable. Power source cable ni kalau korang tengok tadi yang dekat kotak tu dia ada gambar JST plug. Dengan T-plug tu lah. Yang ini tapi saya sudah potong and then saya sambung directly kepada bateri supaya mudah lagi dikawal lagi. Sebenarnya sound module ni boleh dipasang dengan bateri yang berasingan lah. Tidak semestinya korang menggunakan satu jenis bateri sahaja. Bagi saya pemasangan sound module GT Power ni adalah sangat mudah. Dan tidak banyak modifikasi yang perlu dilakukan lah. Yang paling penting sekali, Y connector ni korang satu pasang dekat sound module. And then satu lagi kabel ni korang pasang dekat ESC. Kalau korang tengok yang ini ada wayar putih, hitam dan merah. Dan ini pun ada putih, hitam dan merah. Tetapi yang ini adalah untuk ESC dan ini adalah untuk sound module kita lah. And then yang single head ni kita akan masuk kepada receiver nombor sini. Pada channel nombor 2. And then yang ini power source kita cucuk kepada biasa. JST plug ni. Yang ini sound module ni memang dipasang wire dengan menggunakan JST plug ni lah. Yang ini korang tinggal just plug in. Tidak payah modifikasi apa-apa. And then untuk korang hidupkan korang punya sound module ni, dia mesti menggunakan ESC jugalah. Kalau ESC tidak hidup serta merta sekali engine ataupun sound module ni tidak akan hidup lah. Korang ada pertanyaan, selalunya mungkin akan timbul pertanyaan lah, adakah bila kita sambung direct macam ni sound module ni akan hidup? Tidak. Korang jangan risau, jangan fikir bila kita dah pasang sambung direct macam ni bateri akan drain lah, tidak.
sebab saya sudah pakai ini selama beberapa minggu dah lah. Dan memang berpasang, sentiasa berpasang. Wire dan semua disambungkan, jadi tidak terdapat sebarang perubahan pada bateri lah ataupun cas habis. Tidak dapat hidupkan apa semua elektronik. Sebab sound module ni hanya berfungsi jika kita on kita punya ASC. Selagi kita tidak on, dia memang tidak akan hidup. Kita on, receiver dah on, and then kita tengok kita punya sound module, dia ada satu lampu biru di sini menunjukkan indicate sound module ini dalam keadaan standby lah. Tinggal kita menghidupkan sahaja bunyi dia. Cara kita mau menghidupkan, ambil korang punya remote, on. Dah on, dan korang press throttle. Sedikit saja dia akan bunyi. So kalau korang press korang punya throttle ni, so dia akan bunyi ikut banyak mana korang tekan korang punya throttle, and then sama juga untuk kalau korang reverse. Kalau korang lepas, dia akan kembali kepada idle mode, and then kalau korang biarkan korang punya sound module selama 5 saat, tanpa korang ganggu korang punya remote, sound module ni dia akan off sendiri. Macam tu saja. Simple cara pemasangan ni. Dan modifikasi pun tidak banyaklah dilakukan. Kira macam sound module ni plug and play lah bagi saya. So kalau korang mempunyai sebarang persoalan, kemungkinan video seterusnya saya akan pasang, sambungkan semua barang ke rig, and then saya akan tunjukkan cara kita calibrate kita punya sound module, dengan kita punya remote. Sekali cara pemilihan bunyi, supaya korang tahu macam mana cara penggunaan sound module ni sebenarnya lah. Sebab ketika pembelian pertama kali, sound module ni dia tidak akan synchronize dengan kita punya remote. So memang kita kena calibrate, bukan ini saja kita punya sound module, tetapi kita punya remote sekalipun kita kena calibrate. So kalau korang mempunyai sebarang persoalan mengenai video ini, korang boleh komen di video, and then saya akan jawab lagi terperinci cara-cara pemasangan. Untuk cara calibrate ataupun setup korang punya sound module ni, kita akan berjumpa lagi di video seterusnya lah. Kalau korang rasa video ini membantu, jangan lupa like, share, dan subscribe pada channel ini, agar saya dapat meneruskan lagi menghasilkan konten-konten yang seterusnya lah. Rasanya sampai di situ saja. Kita bertemu lagi di video akan datang.